Blung hlâo ôh, kơkuh lŏm abih bang met wa, ih ƀuôn sang khăp ing, Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀuôn sang Đêga hăng klăp hrơi mông. Mơdung kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh sem tlă. Yua hơget kơ mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơbưi mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh ayŏng adơi ah, pơdŏng đĭ. Yua anŭn mơi mơdung brơi kơ ană ƀuôn sang. Yua dah ră anai sui thŭn jun blan laih. Ta ƀuh kơ ană ƀuôn sang ta ƀu hmâo pơdơi hrơi pơdơi mông ôh kơ tơlơi čŏk hia. Tui hăng kơnuk kơna Yuan ñu lĕ kơ ta ană mơnuih ƀu phŭn lŏn ala ƀu hmâo ôh. Laih dơ̆ng ta mơnuih jing mơnuih ñu yap mơnuih thuộc địa đôč. Pơ ta mơnuih thuộc địa hiư̆m pă tui hluai kơ ñu kiăng ngă yơh. Lŏn sang, lŏn hma, čư̆ čan ta tui hluai ñu kiăng mă kyâo pơtâo ƀu hmâo pô hlơi khăn găn khă kơ ñu ôh. Samơ̆ tui ta hiư̆m pă, ta ƀu hmâo phŭn ƀu lŏn yua hơget ta ƀu dưi pơkơdơ̆ng ôh tơ ñu. Hrơi tơm brơi blan tơm dih ta ƀuh lu met wa ayŏng adơi ta khua mduôn pơhiăp tŭ hlâo đơ huĭ Yuan. Lĕ hơdip hăng Yuan mơak yơh. Laih lŏn ala ngă sai huă ñăm ƀơ̆ng djăp. Yua anŭn mơi hmâo sa video kơ brơi ană ƀuôn sang ta kơsem lăng hiư̆m pă djơ̆ mơ̆ tui tơlơi pơhiăp anai. Tơdah mơi pơhiăp mă, ƀôdah ha mă bah soh ƀu hmâo ôh video, ƀing ih lĕ kơ mơi ƀlŏr. Mơi lĕ kơ thậm chí kiăng tơ pơhiăp Yuan ñu lĕ kơ mơi kơ xuyên tạc bóp méo sự thật ñu lĕ. Yua anŭn ră anai mơi mă video hăng hmâo tơlơi hmư̆ pơhiăp ană ƀuôn sang ta čŏk hia, brơi tơ ih sem lăng. Anŭn sui thŭn laih ră anai ană ƀuôn sang ta huĭ kơ djai, huĭ kơ kơnap, huĭ dŏ sơkrư̆. Tơlơi djai anai dŏ mơ̆ng ta yơh. Pơ tơlơi kơnap dŏ ƀơi ta mơ̆n. Yua hơget lĕ, ta ƀu thâo ur ôh, ta tơ huĭ mơ̆n, ta huĭ kơ djai djai yơh. Ră anai ană ƀuôn sang ta dŏ mơ̆ng tơlơi djai yơh. Rŭng răng rơngot hning. Đŏm hnưh kơnuk kơna Yuan. Đa mơ̆ng tỷ, đa mơ̆ng trăm triệu. Laih dơ̆ng lŏn ala abih, kyâo pơtâo djel, ană dăm, ană dra abih ngă hlŭn ta yơh. Hơi hiư̆m pă ta kiăng ngă brơi kơ ană čô ta hmâo tơlơi rơngai. Hiư̆m pă ta kiăng ngă jang jai ta hơdip anai brơi ană tring ta hmâo kơdrưh kơang thâo kiă kriê lŏn čar ta pô lĕ. Anŭn mơi pơdah anai ƀu djơ̆ sa lŏn čar kơ Việt Nam ôh, wơ̆t anih čar tač rơngiao čar Mi kiăng thâo krăn djăp čar tiểu bang. Brơi ta ƀuh klă kơ tơlơi video kơ mơi pơdah anai. Rơwă pran jua mơ̆ kơ tơlơi Yuan ñu ngă ană ƀuôn sang Đêga ta pô ră anai. Anŭn anai dŏ hăng Yuan, Yuan hiư̆m pă ƀing ih anăm lăng video ƀing mă lư ôh. Laih dơ̆ng anăm tui tơ ñu, tơ ñu Phrô ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Đa lĕ ƀơi kơnơ̆ng ta đaŏ đôč yơh, mơnuih ƀuôn sang ta lĕ. Ƀing tơ ngao mơsĕ kơnơ̆ng iâu laĭ. Laih dơ̆ng anăm pơpơ̆ kơ hơget ôh. Pơ ră anai mă lŏn sang ta hiư̆m pă. Ta ƀu kơ tui ngă, ƀu tui pơdơ̆ng hiư̆m ta ngă. Rơnŭk anai ta iâu laĭ hă, ƀôdah ta dŏ đih, dŏ anih đôč. Tơdah ta iâu laĭ, ta ƀu ngă ôh jing đôč đač mơ̆n. Anŭn mrô sa ta khŏm nao. Mrô sa ta iâu laĭ, brơi Ơi Adai brơi tơlơi thâo hluh, tơlơi kơtang mơ̆ng ñu. Laih dơ̆ng brơi Ơi Adai mă bruă pran jua kơ ñu ră khăp pap kơ ană tring ta, brơi lŏn ala ană čư̆ čan ta, brơi ñu đuaĭ kơ lĕ pơ Hà Nội dih. Anŭn kah ñu găl. Tơdah ta mơguah tlam ta kơnơ̆ng iâu laĭ đôč. Tui hluai Yuan kơ kiăng ngă, Yuan kiăng mă lŏn ta mă, mă sang ta mă, čăm mŏ ană ta ñu čăm, čăm kơnung djuai ta ñu čăm, ta dŏ lăng tơ kơ iâu laĭ hiư̆m pă dưi mơ̆ ayŏng adơi. Yua anŭn rơkâo khăp pap abih bang tơ ih mơi brơi tơ ih lăng ƀiă kơ tơlơi video, tơlơi ruă ruai anai, hăng tơlơi hiư̆m pă ih ƀuh, ruă pran jua mơ̆ng tơlơi anai. Brơi ih lăng anai. Ƀuh yơh met wa. Ƀuh yơh, hmâo mơ̆ ană ƀuôn sang ta nao. Duh tih sang mă luk hăng teh pia teh kuai đăm met wa, ih lăng yơh. Ƀuh yơh, ƀing ñu anŭn. Hmâo mơ̆ ană ƀuôn sang ta nao, ƀu sŏng nao ôh, yua hơget ƀu sŏng nao. Hơi iâu nao pơ xã, iâu pơ huyện, iâu pơ tỉnh, čăm ƀing tơ ñu, ih lăng yơh. Hiư̆m pă lĕ. Anŭn anai đa lĕ ta kơnơ̆ng đaŏ ta iâu laĭ yơh. Ih ƀuh yơh. Tơdah ta ƀu pơkơdơ̆ng hăng phung roh, yă ƀing phung roh ñu thâo krăn ih đaŏ ôh. Ƀuh yơh. Anŭn yơh kơ tơlơi anai kơmơi mơdah brơi kơ miêt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta, ta ƀuh tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta lĕ. Ƀu thâo tơlơi gum gôp ôh. Mă mơ̆ng ta ƀu thâo gum gôp ôh, Yuan tui hluai ñu kiăng ngă. Tơdah ta sa ai, sa pran, sa jua, sa tơlơi pơmĭn, ƀu hmâo pô hlơi ôh dưi gôp, dưi mă lŏn ala ta pô miêt wa. Anŭn yơh video anai, ih ƀuh kơmơi mơdah anai, hiư̆m pă ta mĭn. Mơak mơ̆, ta lăng. Iâu ană ƀôn sang hơčâo rô nao khĭn nao, yua hơget lĕ tơdah nao tăm, yap dữ liệu tăm. Iâu nao pơ să, iâu pơ huyện, ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Luč ngă bruă, ih ƀuh ñu lui tăm yơh. Thân ai ai lo, ñu lĕ ƀuh yơh. Pô sang hlơi pô anŭn krŏng ƀuh yơh. Hă anai ih ƀuh pô sang anai, mơgi dơ̆ng sang pô anŭn, hiư̆m pă ñu ur ñu mơsĕ mơ̆. Pô anai kăn nao kơ ñu. Yua anŭn ană ƀôn sang ta hơdip hăng tơlơi pơkah đôč. Ta thâo yua hăng tơlơi huĭ đôč. Anŏ kơtang ta thâo mơ̆, anŏ thâo ta thâo mơ̆. Yua hơget arăng brơi Ơi Adai brơi laih ta pô hmâo tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ, ƀu djơ̆ tơlơi kơnăm mơmŏt ôh, tơlơi đaŏ rơgơi ayŏng adơi ah. Rơđah, Yuan pia ánh sáng anŭn. Pơ anai hiư̆m pă, tơ hmâo tơlơi truh anai, iâu ană ƀôn sang, hmâo pô hlơi nao, ƀu sŏng nao ôh. Ƀu djơ̆ ƀu hmâo, hmâo mơnuih ƀu sŏng nao. Huĭ kơ Yuan. Yuan dua tlâo čô đôč ñu, mơ̆ng miền Bắc tih trŭn anai, djă anai teh anai khuă ih sang ih. Anai čŏk ih pơk war ih. Pô sang tơ ur wal wa ur ƀu hmâo pô hlơi nao ru. Hiư̆m pă ta mĭn. Anŭn mơi brơi ih lăng hmư̆ tơlơi video dơ̆ng. Anai, čŏk ih pơnư̆ sang jih miêt wa. Ơ miêt wa, ih lăng ơ. Anai, ƀuh anai. Tơlơi ană ƀôn sang čŏk hia anai dih ƀu hmâo pô hlơi nao. Hiư̆m pă lĕ, pô ƀing mă bruă mơ̆ng să, pô mă bruă mơ̆ng huyện, pô mă bruă mơ̆ng tỉnh hiư̆m pă. Hmâo mơ̆ mơnuih nao ru tăm. Ƀu hmâo ôh. Anai đôč ur. Đah kơi pă ñu nao, ih ƀuh mơ̆. Ƀơi yơh čŏk pih pơk war sang, pơnư̆ sang anai dih. Anai thu hồi yua kơ đom hnưh, yua tơ. Lĕ ană ƀôn sang yua đom hnưh yơh, ñu pơčŏk sang ñu mă tơlơi dưi kơ ñu pô. Tăp năng ƀu hmâo đom hnưh hmâo gơ̆t ôh. Rŏng anai mă sang tăm yơh. Anŭn anai mĕt wa rơngot kơ ayŏng adơi ƀôn sang Dêga ta lĕ kơ tơlơi tleh tlan kơ rơngot hning yua kơ lŏn ala anai. Ta ƀu hmâo tơlơi hơdip sam ta tơlơi gơ̆t ôh. Tơdah mơ̆ng anai pơ anăp hmâo nanao mơsĕ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ôi. Kơ pĕ pơkiaŏ ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing mơnuih pơkŏn kơ pơdlăng yơh, ƀu hiăp ƀu kŭm ru thâo kơt ăp mĕt wa. Tơdah ta sa ai. Tơdah ană tri ƀôn sang ta sa ai, boh sang ta arăng nao Yuan nao mă nao hmâo pluh, hmâo lui lu nao hmâo boh sang tui pơkơdơ̆ng mơ̆ tơ ñu. Samơ̆ ră anai hmâo hmâo boh ha čô ru tui nao pơkơdơ̆ng tơm ôh. Yua hơget, yua dah ană ƀôn sang ta ka ƀu hmâo tơlơi gum gôp. Dŏ pơ lŏn čar Việt Nam pơkah lŏn čar Việt Nam mơ̆, dŏ pơ Mi pơkah pơ Mi mơ̆ hlâo dih. Anŭn ră anai hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn ñu pơtai hrơi. Anŭn tŏ mơ̆ hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Dah ta sa ai sa pran biă Yuan anai ñu ƀu dưi dŏ hăng ta ôh. Anŭn anai mơ̆ng anai pơ anăp ih ƀuh mơ̆ ñu nao čar tač rơngiao ñu mă ih thŏng tăm yơh nao pơdang kơ brơi ñu lĕ thŏng hmâo lĕ hmâo tơlơi rơngai lĕ hmâo phŭn ƀiă kơ ta ƀu djơ̆ mơnuih. Bản địa ah ta mơnuih yơh. Hăng mơnuih tuai mơsĕ tơ ñu mơ̆. Thuộc địa đôč ñu lĕ, nao dŏ jăng jai đôč, mă mơ̆ rơnŭk Prăng, nao mŭt dŏ jăng jai đôč. Pơ tơdah arăng tơña yŏng yoi ñu mơ̆ng pă, ta mơ̆ng pă, Yuan mơ̆ng pă. Yuan anŭn Yuan anai ñu tơbiă mơ̆ng Trung Quốc. Lŏn ala čar ta tơpơngư ta pô, ta pô juă tơkai lŏn hlâo. Yua anŭn arăng yap ta người dân bản địa phong tục tập quán ta, hmâo mơ̆, tơlơi pơčan ta. Yua hiư̆m pă, ta ƀu dưi pơkơdơ̆ng ôh tơlơi anai, huĭ đơi. Ta huĭ djai djai ƀơi. Ta huĭ kơnap kơnap ƀơi. Ta ƀu thâo pơkơdơ̆ng hă, ñu mơnuih ta mơnuih, hiư̆m pă ta huĭ tơ ñu lĕ. Yua anŭn mơi brơi ih lăng video, brơi ih hă, sa ai sa pran jua. Tui hiăp tui pơkơdơ̆ng đĭ anăm huĭ kơ phung Yuan ôh. Bơni ƀôn sang mơi brơi ih lăng tơlơi video dơ̆ng. Anŭn tơ ƀuh rơpdah lu laih tơlơi dlông mĕt wa, mơi mơ̆ng mơnit mông mơ̆ng đung dơ̆ng hlâo pih mơ̆ čih mông tơlơi yet lĕ anai. Jrai New Free bơni abih bang ƀing tơi ƀôn sang khăp ing rơkâo ih lăng video. Brơi ih hmâo tơlơi pơmĭn. Lĕ thâo khăp pap kơ ană tring plơi pla tơ tŭ čŏk hia u krao ră anai. Yua kơ lŏn ala Yuan mă. Bơni abih bang.